аталарымның барлығы би болған. Бірақ осы қазақтың жұмбағын шеше алатын емеспін. Тағдыры талас тартысқа тола. Әй, Құнанбай, сен аталардың жолын аттап отырсаң. Дала кемеңгерінің өмір жолы. Жауласаң жаулығыңа, елдіссең елдігіңе тұра. Әке! Алып кетіңдер ананы. Әке! Тарихи драма Құнанбай. Сізді округқа Қарқаралыға шақырып жатыр. Тағдырын сеніп тапсырған бодан елді бұлай басынуға болмайды. Бүгін